Tá sé in am arís do chúl na bliana, do dheis do chúl a roghnú. Tá 15 ceann ann sa bpeil agus san iomáint. Téir ar shuíomh idirlíon TG4 agus caith do vóta. Cic saor mar sin ag Cill Dara. Rud mhór ard isteach. Tá sé sin faighte ag Jane Kavanagh. Sleamhnaithe an cosantóir seans ag Kavanagh anois. Ah, sin déanta go fíor-álainn ag Kavanagh. Scil iontach ag tosach Chill Dara nuair a d'éalaigh sé ansin. Chuir sé an dallamullóg ar an gcúl báire agus shleamhnaigh sé isteach í. Amach le ruathar Niall Sludden amach leis go fóill. Ana-dheas ar fad buailte isteach aige agus cé a gheobhaidh seilbh, seilbh anso ag Darragh, Darragh Donnelly, cúl ag Darragh Donnelly! Tá siad ar comhscór! Ana-theacht aniar go deo ag Tír Eoghain, Coleman. Yeah, luamar ag leath am, Mícheál, go bhfuil cúl sa foireann seo. Thaispeánadar sa chéad leath go bhfuil siad in ann cúl. Ar an ionsaí, Damien Cahalane. Damien Cahalane, 5 mhéadar is 40 an modh díreach, ceann mór fada isteach i dtreo Bhéal an Bháid in airde leo istigh ansan. Brian Hurley, seans ar an gcúl ag Brian Hurley, fear Ghleann Bhearachain, an fear a dhein scrios i Stáid an Ghearaltaigh agus an lasair sa bharrach, iad ar comhscór, Coleman. Amach sa lár, faighte ag Michael Walsh. Michael Walsh ag breathnú cén rogha atá aige, buailte trasna na páirce. Siobhán Kelly, tá sé seasta leis féin, tá sé ag iarraidh éalú ón gcosantóir, tá sí fós ag Kelly, Kelly ag tabhairt faoin gcúl! Ár leithéid de chúl! Is sár-chúl báire é Dónal Óg Cusack, tá mé ag déanamh amach nach bhfaca sé an liathróid sin. Sin an ceart sin curtha ar aghaidh. Seo do Eoin McGrath anois curtha ar aghaidh ag Eoin McGrath go dtí Dan Shanahan. Tá Dan 20 méadar amach, buaileann sé ceann íseal. Dan isteach sa gcúl! Ní don gcéad uair Dan Shanahan ag déanamh an aicsin do Phort Láirge. Hall anois á bualadh isteach ard, Cadogan fanacht ansin, tá sí faighte ag Richie Power, Richie Power ag éalú, cúl ar intinn aige, ó mh'anam go bhfuil cúl ar intinn ag Richie Power. Bhfuil fhios agat bhí sé sin ag tíocht aon uair a thit liathróid ard i mbéal an chúil bhí sé in ann breith uirthi, rug sé chúpla ceann sa gcéad leath.